mo sarik sanja kahamo ang kok sanani jora mano UTF hwnwi kaisa je motha khajak mano twi, ang tini belai khapang tongthogo, tamni bagwi hinkhe chini je UTF ni secretary takhuk Sojol bai malai manmani bagwi, jora bo ano rwmani bagwi, ani nukhungo phaimani bagwi. Tai bini khuktwi khwnai mankha, 1917 ni simi o motha chengjakha. O motha chengjak phuruni simi no o chini Tripura ha birman nangjak, klaijak, chwng to belai birman nangjak, o Tiprasa rok hachwk yaphango tongo, twi rukungo tongo, chini chanani huk asuda wngliya, chamani nwngmani biyal bogoto o chwng bwswk se birman nangjak, ma chaya ma nangya, thampu yongkha bai, wngya khe kwbangma yongsa kuksani je warjakmung bai bobo hai kirima singcha rok wngjak. Hinkhe borok o jaga o UTF ni bisingtwi motha khlaikha. Obono jotoni sile kaham motha hwnwi mano, tai o motha belai kwrak, ang belai kheno tongthokjago. Tamni bagwi hinkhe o motha hamjakmani kok kotor bai, o hamjakmani kok kotor wngkha tongthotok tongmani kok ya. O hamjakmani kok wngkha kaisani dukhu o bo bai baksano dukho abo bwkha twimani tei sakno samungo thepamani. O hamjakmani kok kotor o swngcharo mungsa bai phano sultai kwrwi, borok o samungno no romkha. Ang borokno belai hambai ma rwo, ang khe uansugo borok Kaitorni seleng se, borok Kaitorni suari se. Obo hai hamjakma kok kotor, obo haino bahan bwthwini bororok muchungtwi khlaiwi manya. Borokni thani o jodi hamjakmani phola, Kaitorni phola kwrwi hinkhe o samungrokno sak chaya karwi, sak tongthokya karwi, bihik bwsano jora rwmano karwi, hor dipor, sal dipor, phung aichuk o samungrogo habwi tongmani. Ang uansugo Kaitor borokno teibo hamari khlai tongo. Ang teibo uansugo o chubanai motha, borok to ang nukha borok chwrairokno bo chubai tongo phwrwngthani, tai biyal bigra khagra porinairokno bo kha bacharwi tongo. Hinkhe kwbangma hamya chayarokno to khlaino tongo. Haikhe ang uansugo borok kwbangma o je tran sibir watwi wakhai kwbangma birman khai, a jaga bo borok yapharnai. Hinkhe chini oro to haparno twi uram nobar kotor phaio, kothor kwlai nok pathani. Oro rogo borok khlainai, haikhe o motha dophani bagwi belai kaham, belai nangmani khe songchajakha. Haikhe ang uansugo obo chini dophani je rang gwnang ba kha gwnang, rang gwnang slai phano je kha gwnang borok rok, chwng bobo lepsa bobo khoksa obo haikhe chuba kha hakai o samungno chini dophani bagwi hamkrai hamari belai tubui manano hwnwi ang uansugo. Ang uansugo chubajaknani, chubanani bagwi dophano chini chubanani bagwi hamkrai tubanani bagwi o mothano chwng chubalaina nango, chwng saktharna nango. Hinkhe kaisa motha baino jodi chubajak hwnkhe abo chao pisa piringmani sai o jaga kha baksa phaio, a jaga yapri baksa phaio. Chini Tiprasani kok yaphang ba kok bokhorok kok moto hwnkhe yapri ta bardi, khorang ta bardi. Mane yapri baksa kha baksa obo bai se chwng kwplai wngo. Ang uansugo oro o chwng yaphar thani, dophano chuba thani, oro o chwng yaphar kana kai chwng kha baksa bo wngnai, yapri baksa bo wngnai, chini biyal bo to kwmai thangnai, chini hamari uanama singsa khe phainai. Hambai, ang UTF ni members wngya phano o jagani members rok ni samungno ang belai kheno khakchango, hinkhe borokni phasingo ani bwkha tongo, ang borokni bagwi surinai, bongni nok nukhung kaham wngthung, bongni bwsa bwtwi rok birmano ta kwlaithung, aswk samung kotorno borok khlai tongo, bongni jati sandai rok suduno kaham kwrwng khai tongbaithung, borok bo ayuk logwi tongthung hwnwi Kaitorni thani surigo.